Hello everyone, welcome back to my channel and welcome to this vlog. I know some of you may be already knowing where I am today. Yes guys, I am here at Khumulwng today. आज तिपरा idol का semifinal है, तो यहीं पर ही as a guest artist हमको बुलाया गया है। फिलहाल आज का जो कंपटीशन का जो राउंड है, शुरू होने में थोड़ा देर बाकी है। चलो इस पे एक नज़र डाल लेते हैं। फर्स्ट प्राइज होगा 1 lakh with scooty, second prize 50,000, third prize 25,000। ये रहा वो स्कूटी जिसको फर्स्ट प्राइज के तौर पर मिलेगा, इसके साथ 1 लाख कैश। तो चलो फिलहाल हम जो म्यूजिशियंस हैं उन लोगों के साथ थोड़ा हाथ मिला लेते हैं। कीबोर्डिस्ट और ये गिटारिस्ट, कीबोर्डिस्ट ये समर भैया है और बैकअप कीबोर्डिस्ट में राजू है, इसको भी प्रणाम। और पैड में प्रिंसन। एक्चुअली आज का जो शेड्यूल टाइम है उससे 2 घंटे पहले हम पहुंच गए उधर, क्योंकि एक्चुअली कंटेस्टेंट लोगों के साथ थोड़ा प्रैक्टिस करना था, क्योंकि मेरा उन लोगों के साथ डुएट गाने हैं आज। तो कभी भी उन लोगों के साथ प्रैक्टिस नहीं हुआ, परफॉर्मेंस नहीं हुआ, तो उन लोगों की कॉन्फिडेंट लेवल को थोड़ा सा बढ़ाने के लिए, थोड़ा हौसला देने के लिए, उन लोगों को हिम्मत देने के लिए हम लोग एक रिहर्सल का शेड्यूल बनाया था, इसलिए हम 2 घंटे आगे आ गया। Semi-final show will go on live from 3 p.m. So before that, we're just having a short time of practice and jamming. Mo hwnkhe to abo tang kamo Priya Jamatia. Hey, Sarati. Hey, Sarati. All the best. Meheli. Okay, Meheli. Okay, Meheli. Okay, Susmita. What's up, Sangkamo? Tipra Idol, hey, rok mai ta, tam hai. Wish you all the best. Thank you, sir. Sabjan ma kapno tini ba. Kamai kwrwi, pai bo, cheni bo, jotono kwplai o jaga o. Aswk jora sobai khe joto kwplai no bwla na, obviously. Abo se kok. Okay. Da. Ang to balkha. Tini jatra ko phaimani wngkha 1 ghonta hai wngkha. Hello, bai tong. Sir, nwng judge da na tamo? Ang kok sanai se. Oh, kok sanai se na. Malik program. Malik. O orchestra ko anchor ni khamani abo hai je. Hor kosto. Anchor, anchor. Sir. Madam. Ready, ready, ready. तो आज तिपरा idol का semifinal है, semifinal round. आज 10 contestant एक दूसरे से लड़ेंगे, कम्पीट करेंगे। उसके बाद five tops final के लिए सिलेक्ट होगा। तब तक आप लोग बने रहिए वीडियो में। हम लोग अभी जाएंगे अंदर। अभी फ़िलहाल 3 बजे शुरू होने वाला है जो इसका जो लाइव जो मेन सेशन। चलो फ़िलहाल जाकर देखते हैं क्या होता है। अरे हुरु बुरु से मिल गया। अरे बोलो हुरु बुरु। बस कुछ मिनटों के अंदर ये हाउसफुल ही हो गया। अभी आप लोग देख सकते हैं, पहले हम आप लोग को जब दिखाया था तब उतना नहीं था, but Sab song, sab song bepar kisa sala. Tam sanani ano ye ko bainang sala. Bongni intro rok kisa ta, tabokni young generations rokni bagwi. Borokni obodan tamo, semiya sila. Aphuru to technology kwrwi bla, YouTube rok kwrwini bagwi semiya. Abo sanani muchungmani ang tini. Abo. Na kisa short khe sari, madam. Omo khai chini sir Satoranjan Debbarma. Aphuru borok je bongni amolo khai borok onek topper. Borokno siniya tabukni generation. Bo wngkha puila rwchap kwrwng, swi kwrwng Satoranjan Debbarma. O ko ang thangna phuru marok swinai ta. Kebo ta kapdi. Kebo ta kapdi. Abo bono siniya. Aphuru to lekhai mano bong amole. Tabuk to ang waisa mas ma rutukha do. Ang waisa mas ma rutukha, a gano cover khainai hinwi ang samno swngnai hinwi nai. Hingke sir soito rok tong khna khlaka aphuru. Hingke biyang tong sa. Nami dami silpi da borok. Hingke o sir khe? O sir khe? Omo khe chini dara kotor no Hemanta Kumar Jamatia. Bo bo Tripura rajyoni ekjon sera, top number one silpi, lekhok, kobi, joto kisu tongo bini thani. Tabukni generation rok tabuk kaham khai bono nukha, gana mankha. Bong hai borok rokno gana mannani bagyo nango. Chwng omo hai mone khaijak. Sana thangkhe borok kha bwswlwi, chwng kha tabuk bwthai rok ta. Bwthai. Aisa kok. Hambai. Hello guys, my name is Ishita Tripura. I'm studying in Shishupal Higher Secondary School in class 12. Today I'm going to perform in top 10 contestant Tipra Idol. Today I have too much fever, so please pray for me, guys. Oh, Ishita is very much worried about her performance because she is not feeling much well. Bo lungwi tongmani, fever था उसको, फिर भी एक हिम्मत लेके आई है। तो wish her all the best. Lyrics में भी कुछ प्रॉब्लम आ सकते हैं, ऐसा कुछ उसका टेंशन है। तो रुपेश, क्या गाओगे आज? Dada, Bolongni Toksa. Bolongni Toksa और Nokni Toksa नहीं गाएगा? Nukha khe Lobo Soya. And last kha Nwng Samani Kok. Okay, Nwng Samani Kok, Chiro Kumar. Okay, fine. Nice, very nice. आज क्या गाओगे? Konkila. Okay. आज क्या गाओगे? It will be three songs. Three songs. Including with Sir Skang. Okay. And for me, one number, it will be the Khumni Ganao. Acha, Khumni Ganao. Khumni Ganao phaikhe. Okay. Song. It's composed by with Sir Arun. How many days you got for practicing? 1 day, sir. 1 day? Yeah. Okay. Yesterday. You have by hearted the lyrics? Chalo. Only the one stanza in the chorus and one stanza. Chalo. And after that, one more song that is Tangwi Naisike. Chalo, chalo. Chalo, wish you all the best for your performance. Mehli आज क्या गाने वाली है? First song khe Aswk khe Kha Rwbaima Bangkha, tei second hwnkha khe Desi Bwrwi, tei third hwnkha khe Kasle Kwlaiano. Chalo. Along with Sir Skang. Chalo, chalo, chalo. Koi nini rwchapmung khnawi kasle rok tak laikthung. Hingke Priyani bo to tangtham, nwng tangtham ma rwchapnai na? Amo kunu school rokni phaima de? Bo school ni? Khumpui. Khumpui school ni? Omo nong uniform na? Daily da uniform bai thang school o? Monday. Monday o simi? Acha. Wah. Hostel o tong norok? Hostel. Hello everybody, Khumpui students. Very nice. लड़का लोग भी मेकअप करता है। Oh, makeup. Nokol phunuk gadi. Ni nokol phunuk le. Pora maya, pora kaham khe swrwngjak bagwi bo nokol tubujak tini. तो finally अभी जो राउंड है वो शुरू हो जाएगा। अभी टेक्निकल्स सब कुछ रेडी हो रहा है। Chwng joto chini tinini semi final round ni judges rokno puila chwng sini nalaigranai. Aboni se swkang ang tongo nokni bwskango Milton Debbarma, tini nokni host, tai tini o pandano ang norokni bagwi naithothok khe twi twi tlangwi phunuknai. Phaidi, so, first of all, chini judges rok sabo sabo tong. Chini judges rok bomo hai field ni phaikha. Chini judges rok bahai khe chini je tini semi final je tongnai rok ba semi finalist rokno omswk jora twi khe audition ni simi tini swk jora je twi phaimani. Borokni kisisa chwng details chwng sai manlai. So, puila ang chengnai chini Sir Sorot, Sorot Reang. Belai khe hambai. Bono chwng belai khe sini thai khlaio, tamni hinba bo khoroksa composer, khoroksa director, film director, tai lyricist bo. Jora jorao rwchapmung rok bo rwchabwi thango. Bru rwchapmung rok kwbangma chwng bini rwchapmung rok chwng khna khna. So, the one and only Sorot Reang chini bwskango. Next, hadi, chwng sini nalaino chini belai khe mung gwnang, the first, chini Kokborok rwchapmung mwsamung haparo tai tokeni haparo puila rwchapnai chini bwskango tongo Sir Satyaranjan Debbarma. Belai khe rwchap kwrwng, langmani haduk hai toke rogo bo rwchapkha. Tai phaidi khe tai khoroksa chwng sini nalainai, chini bwskango tongo Hemant Kumar Jamatia sir. Sini narak baidi, chini bwskango belai belai khe kwrwng kuk judges rokno chwng tubui mama bai chini talikha kaham. 1996 o bo Sangeet Natak Academy, India ni jotoni sai kuchuk beremni yakpai manwi bono chwng Sangeet Natak ni Academy Award mankha hinwi chwng bono sini mano. Aboni bagwi, bini bagwi chwng joto teiwi chahini hai yaphang khorok lainai. Bala Debbarma. Kwbangma jagao bono chwng nugwi mano, rwchapmung mwsamung haparo, folk music, folk dance rogo chwng bono nai mano, tai nugwi mano, phatar haste rogo chini mwsamung rwchapmung rokno, chini drama rokno phatar hao tlangwi bo phunugwio, tai chini haste rogo belai khe mung gwnang sinijak. Abo hai khe taklaino 2023 o Presidential Award tei chani hai Sangeet Natak Academy ni award, India ni belai khe berem kotor ni award manwi phaijak chini bukhuk Charubala Debbarma. Haini chwng teisa bini bagwi haino hai yaphang khorok bai. Rwchapmung mwsamung haparo teiwi chani hai chwng nai nai phinai. Chini bwskango tongo chini sir Kwplai Jamatia. Belai khe kwplai. Chini o rwchapmung mwsamung haparo teiwi se haino hai sana thangkha khe belai khe kwcham, belai khe sinijak nukjak musician, music director. Tei abo hai kheno bo kwbangma chini Kokborok music rok creation khlaikha. Tai abo hai kheno Mathia Tokyo bo music scorer hisabe bo tongkha. So, that is one of our proud moment. Aboni bagwi, bini bagwi, teiwi se ani hai, so yaphang khorok bai ani. Belai khe talented chini judges rok, chwng borokno belai khe borom rwthai khlaio. Bongni judgment rokno chwng kisisa phano chwng nohoryawi bwskango chwng swkangwi thangnani hwnkha khe, thangwi mankha hwnkhe chwng belai khe chanai. Phai, tai khoroksa chwng chini judge no sini nalaino, chini bwskango tongo Sir Arun Debbarma. Belai khe sinijak nukjak kwcham rwchapnai, tai tabukbo rwchabwi tongkho. Abo hai kheno composer, lyricist, tai producer hisabe bo bono chwng sini manlaio. Abo hai kheno bo kwbangma rwchapmung mwsamung rok khlaikha. Mwsamungo chini borokno rwchapmung bai khe bwswk jora twi mwsa rwkhana. Norok nai naikha khe chini Kokborok rwchapmung mwsamung haparo norok nugwi mannai. Bolongni toksa hai rwchapmung rogo rwchapnai a sir Arun no tini chini bwskango achukjak. So, chini judges rokni bagwi phaidi, chwng joto yapha khorokwi teiwi chai hai. 16. So, takhuk tei bukhuk ang tei lerliya. Norokni jorano ang tei naliya, phiyaba Chwng nugwi nahanai chini bwskango first contestant. Takhuk tei bukhuk song Rupesh chini bwskango tongo. Chwng bini thani o, Adongni toksa. तो ऐसे ही सेशन शुरू हो जाता है, मगर हम आप लोगों को जो गाने हैं वो नहीं सुनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट क्लेम का इशू हो जाएगा। और वैसे भी आप लोग जो फुल जो एपिसोड्स है, जो फुल शो है, आज का जो मेन प्रोग्राम है, वो बहुत सारे चैनलों में देख जाएंगे, जैसे कि बहुत सारे न्यूज़ चैनल हैं और जो TTAADC का जो ऑफिशियल चैनल है, वहाँ पर भी देख जाएंगे। तो हम उतना यहाँ फोकस नहीं करेंगे, बस हम थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे बस। Ya bini je langma, bolongni toksa hwnwi je sotonwi thangwi je teisa talo phirok kiphilwi phainani, obono joto rwchapnairok ang nai naikha, mane jagao phaimaya wngkha wngo. Hwnkhe aro nwng justification khaikha. Hwnkhe Sir Hemanta samani kokthairok kisa suchui sachai, chuchui chachai wngkha nini. Hwnkhe abo ta, mane abo to ang niji siman ba nong sai. Sorry, sir. Overall, well done. Hambai. Takhe line tangsa sir. Line tangsa rwchapwi ma khwnanai jespan situ. Rwchapnaini khuktwi se chwng sanai khe ba. Borok kwrwino bo, bono bo logi rwnai. Sir, bwskango phai khe chasnai. अभी रुपेश के बाद second contestant साराती कोलोई। Mamita, sai khna rwgani. Aswk jora je nwng phaikha, bahai ma tongkha? Kaham no ma tongkha. Kaham no ma tongkha. Nwng tamo nai tong? Camera nai tong. Alright, kok kwrwi. Tini तो ये था तीसरी कंटेस्टेंट ममिता देबबर्मा। उसके बाद स्टेज में आता है सुष्मिता देबबर्मा। अभी स्टेज पे है कौशल्या रियांग, जो कि नॉर्थ जोन से सिलेक्ट होकर आया है और जजेस लोग इसकी तारीफ बहुत करते हैं, जो गाने के साथ साथ जो अपना अंग को हिलाकर, अपना हाथों को हिलाकर, पैरों को हिलाकर जो डांस कर करके ऑडियंस लोगों को जो एंटरटेन करता है, वो बाकी तारीफ की बात की है, जिक्र की है जजेसों ने। अभी स्टेज पे है इशिता त्रिपुरा। Yang o, yang o tangwi tongo. Hai. Abo Jessica, Ishita. Hi, my name is Ishita Tripura, Tipra Idol Top 10 contestant. I'm studying in Shishubari Higher Secondary School in class 12. I live in Agartala Joygate. In my family, we have five members. My brother, me, my mom, my dad, and my grandma. Hoitoba expression nini expectation bisi mano. इसके बाद stage पे आती है मेहली देबबर्मा और मेहली खत्म होते ही स्टेज पर आती है प्रिया जमातिया, जो कि गोमती डिस्ट्रिक्ट यानी कि गोमती जोन से सिलेक्ट होकर गई है। Sai khna rwgwi bo rwchapmungno sabo swikha? Ang rwchapmung rwchapnai tei a rwchapmung wngkha chini Sir Arun Debbarma bini compose. A khorang suro chini ni audio. A rwchapmung rwchapnai wngkha Ma'am Meenakshi Debbarma tei a rwchapmung wngkha Khumni Ganao. Ganao bai khe ma tongo. ये थी रहल कलोई। उसके बाद स्टेज पे आते हैं पासरांग देबबर्मा, जो कि खोवाई जोन से सिलेक्ट होकर आई है। आज पासरांग ने गा के सब जजेसों का दिल बहला दिया है, दिल खुश कर दिया है। Wish him all the best. मैं प्रार्थना करता हूँ उसके लिए, ऊपर तक जाए और जीत कर आए। फाइनली मेरा बारी आ गया डुएट गाने के लिए। तो पांचों कंटेस्टेंट लोगों के साथ मेरा डुएट परफॉर्मेंस हुआ। तो मेहली के साथ हमने गाया दुफुंग दुफुंग। उसके बाद इशिता त्रिपुरा के साथ मेरा थोगो थोगो का डुएट हुआ। उसके बाद मेरा और एक परफॉर्मेंस होता है ममिता के साथ, कासले कलायान गाने को हमने डुएट की। और मेरा full and final performance Priya Jamatia के साथ Belai Mwchang Jak. Oh sorry, हम तो भूल ही गए। मेरा लास्ट परफॉर्मेंस ये था राहेल कोलोई के साथ, जो कि हैपनिंग हैपनिंग को हमने साथ में परफॉर्म की। तो फिलहाल I am back at home, मैं घर वापस आ गया अभी। प्रोग्राम तो चल रहा था, मगर मेरा थोड़ा काम था घर पे, इसलिए मैं आ गया मेरा परफॉर्मेंस ख़त्म करके। फिलहाल second, sorry, semifinal round जो था, बहुत ही बेहतरीन था। हाँ, अगर हम इंडियन आइडल ये सब से अगर कंपेयर करें तो ऑफ कोर्स बहुत कुछ करना बाकी है, मगर हम लोगों को भी समझना होगा कि हम लोग टीआरपी से या ऐसे कमर्शियल से तो हम कोई पैसा तो नहीं कमा रहा है, गवर्नमेंट भी पैसा नहीं कमा रहा है, तो फंड वैसे भी बहुत कम है, हम सुनता है कि गवर्नमेंट का। तो अगर ये नाच गाने में अगर फंड बहुत सारा खर्चा कर दिया तो दिक्कत की बात हो जाएगी, बहुत सारे लोग उंगली उठाएंगे गवर्नमेंट पे, है ना। तो जो भी कर रहा है मेरे हिसाब से सही कर रहा है। और जो कंटेस्टेंट लोग थे वो भी अपना बेस्ट वो लोग दे रहा है। मेरे हिसाब से अगर मैं जनरली जज करूं तो जो फीमेल सिंगर्स है उन लोगों को थोड़ा और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। वोकल और या वॉइस कंट्रोल में थोड़ा उन लोगों को थोड़ा काम करना चाहिए। वैसे सब कुछ ठीक ठाक ही है। और मैं दाद देना चाहूँगा रुपेश और बसराम, वो लोग बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया आज। तो सभी लोग परफॉर्मेंस अच्छा ही किया, फिर भी स्पेशली दोनों का मैं तारीफ करना चाहूँगा और wish them all the best for the future। मैं चाहूँगा फ्यूचर में वो लोग फाइनल तक पहुँचे और फाइनल में जीतकर त्रिपुरा आइडल बनकर आए और खूब नाम रोशन करे। तो हम नए ब्लॉग लेकर आने तक आप लोग अपना आप का ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए, अच्छा खाए, अच्छा पिए और अच्छा सोचिए, बी पॉजिटिव और work hard for the future, for your career। तब तक, बाय बाय।